Hallelujah. Kaitor kaham. Bini khairok ma. Hamjak ma. Pai phiya. Amen. Kuluk lai na 1 John chapter 4. 1 John chapter 4 verse 7. 1 John chapter 4 verse 7. Khájani takhukrok phadi chwng kiching chwng hamjak layano. Hamjak ma abo Kaitorno ni se. Hamjaknai borok bo Kaitorni. Amen. Hallelujah. Ake saborok Kaitorni busa. Hamjaknai rok se Kaitorni busa. Hamjak ma borok ni phai. Chini thaniyo tomno hamjak ma kwrwi mane जों Kaitorni busa ko khobjak ya. Hamjak mung borok ni phai inke Kaitorno ni. Hamjak mung jefro chini bisingo tongo afro se srai tamungke जों Kaitorni busa. Tomno जों hamjagni manya hanke busa category o जों kwrwi. Verse 2 or verse 8. Hamjak ya borok bo Kaitorno chiniya. Tang himale hamjak mung se Kaitor. Ge borok hamjak ya sabno chiniya bo haine sijang nabla teso poripidi. Hamjak ya borok bo sadi hamjak ya borok bo sabno chiniya. Hamjak mung sabo hamjak mung se Kaitor. Amen. Hallelujah. Tini kema borok Jesu Kristo asai phaikia hini simi salayo. Yang kelai sakok baile Kaitor bini hamjak mano rohor kahan manise. Hallelujah. Jesu Kristo asai phaikia akok direct sana thange belai kutu khai. Mane bujina ni to gota. Tang asai phaikia kaise question phayo. Phiya ba Kaitor bini hamjak mano rohor ka. Hingara tangi hini tabi malia. Hai de bana. Hai Kaitor hamjak ba hamjak mano rohor ka. Amen. Hallelujah. Aga Kaitor tamno rohor hamjak mungno rohor ka. Amen. Tangi hamjak mungno rohor ke जों Kaitorni hamjak kokmani borok bini busa. Amen. Hallelujah. Sabo suno hamjak kok sabo hamjak mung Kaitor sa hamjak mungko boba bini dipi ba hamjak nin khanable tangi nasle asla hani जों hini man tabuk. Hai tangi nasle ba bosa hamjak mung tuimuk mane tamba ar tuinyong khoro. Hai de haya tuimung ni tamong khanai engka hamjak mung ni le hata mong khanai sila hamjak man ong khanai ble. Hallelujah. Praise the Lord. Thaisuk je bthai bisingo tongmon amon tamon जों kholai thaisuk kholai jefro kelayo tam asai thepung dasai thaipung ro asai namle ara asai kumya bahai rok nang pararogo thaisuk kaima se thaipung ngi thanga bahai rok nya namle nge thaisuk ni busulei tam asai nai thaisuk bu phangi na asai nai. Amen. Nge Kaitor tamo Kaitor bai thangse hamjak ma nge binaron tamo khonai sila. Nge Kaitorni busarok sabo. Yes, ang chwng nable nge tabuk chin thanel tamo khonai. Kaitorni busa Kaitor se hamjak mung Kaitorni busabo hamjak mung. Kaitor naron tamo khorka hamjak mung. Nge bin busana ron tamo khona nangnai. Kalai sa kong nublabbe asa kutu gyable
थाइसुक बुफांनि थाइसुक नाजायो दाबो हामजाक मुंनि जे बोसा हांखोबा हामजाक मुं अंखना नांनाय हामजाक मुं नुकजागनानै नांनाय गाबोन बागै नर सराय सराय तामसा हामजाक मुं करै आबरक काइटरनि नुखुंनि आजागा आबदलक करै काइटर निजेसा हामजाक मुंबा तमुन चुंबा हामजाक नायावनो tongo हामजाक थिनिउन tongo के आरो तै अ बरक साबनि बोसानि तै क्वेश्चन खालायना लांया हामजाक मुं tong बाने नतामो आबरक काइटरनि बोसा amen verse 9 Kaitor hamzak uno bahake punuka bini songdari sajla Jisu Kristoni bisingti amen tam khalai ke singno molbrumni langmano tiar khalai reka bini bisingti hain brada amen haleluya tabuk ang थाइसुक जेहेतु साजागा थासिंगो आं कुन दिनो थाइसुक कायना थांतिनिबो आं ते गुबुन बेदगनो नाहारि काया आं थाइसुक बोसोलैनो मा कायनाय हाकेसे थाइसुक होनजांनाय बिलबो आबन बागै काइटर मुसुं खांके सुवारि रगनो रहरि मा खामु हेदबना नो सुवारि रगनो रहरिया तांला बनि जे हामजाक मुं गा हामजाक मुं हयते हामजाक मुं सकयना बागै ओके तामनि सानो ताव थाइसुकनि हयते थाइसुकना बागै थाइसुक बोसोलै नांगौ थाइसुक खलाय नांगौ माहाय दाबा हामजाक मुं चिन्तानि हामजाक मुंनि सकयना बागै बिनि बोसानो सकय नांगौ माने हामजाक मुं सकयनानै नांगौ आबनि बागै जिसु ख्रिस्टनो रहरु गे ताबुक तामनि साका आ जिसु ख्रिस्ट तैन ताम तंग मलब्रुमनि लांमा बेयाव गोबां बर' कनफ्यूज तामो थांजाक मुंनि बागै गोबां मा लामां जागलायो ओके बाक्सा बाक्सा वान सुगो माने मुइ हान्दक जाया तंमा बायनो बो ओके काहाम ओंगै मोथांजाक मनो बाय थांनि खलायनाय माननो आबहा यंजाक लायो ओके आमबागैनो तामनाय निरामिस रखनि सालाय कुमा बर हायकाबा ते गोबां मा सामुंरो बायखे साइतोगै तंलायो मोथांजाक मुनि बागै मलब्रुमनि लांमा स्वर्गनि बागै फियाबा स्राय स्राय के लांबागो कंसाओ तामुं काके we might have eternal life through him जों जिसु ख्रिस्टनि बिसिंतै मलब्रुमनि लांमा मानथों मोथांजाकथों आबुनि बागैसे काइटर साबनो रहर जिसु ख्रिस्टनो रहर amen हालेलुया गे ताबो ऑप्शन ताइ क्रिसिन थानिवो गोबां मायाता काइसन ऑप्शन साबो जिसु ख्रिस्ट तामुनि बागै मोथांजाक मुनि बागै तामुनि बागै हामजाक मुनि बागै तामनि बागै काइटरनि नुखुंनि एंनानि बागै हालेलुया ऑप्शन काइबसक आ ऑप्शननि मुं तामो जिसु amen गा काइटर बिनिसिनि मुं तामो God is love माने काइटर का हामजाक मुं गा ताबुक बो हामजाक मुनि बागै चिन्तानि तामनो रहरका हामजाक मुंनो रहरका हामजाक मानो रहरका हामजाक मा फाइदो सक पाइका ओके ताबो आ हामजाक मानो नों इ मा आनि बागै हनु या सागैनो माने न नोंबो हामजाक मुं खबजाका amen गा हामजाक मुं खबजाका माने जों काइटरनि बोसांखा हामजाक मुं खबजाना बागै जों साबनो नां जिसु ख्रिस्टनो नांगौ आ नांमानि बागै जों बाबाय थानसांखा थानसां माबाय जों तामुंखा बरक तालंखा बरक तालं माबाय तामुंखा जों हामजाक मुं खबजाका हामजाक मुं खबजाका माने तामो मोथांजाक मुं मलब्रुमनि लांमा आबो ताबुक chini ओंखा amen verse 10 10 পড়িদি hamjak makhe omotise sengkai tono hamjago akogya bose chwngno hamjago hake bini sajlano rohoroi chwngno ei ओके राथारि बारक जांनानि बना रहरका तिनि केंमा बरनि मिसकनसेप्शन तेगासे तामुंगाके आं काइटर काहामनि सामान मान बागै ख्रिस्टान मा हाबका होनलायो माने जोंसे
Kaitorno choose khlainao mane borok se Kaitorno choose khlai abahaike kaisa tamnai borokni bujimao chwng nugui tongo tongmaliya kahamni saibamba Christian mahapka angbo Kaitorno hamjago tabuk abahaike salayo ting tongo nung Kaitorno hamjako phiya ba aboni slide tebu kubui kok ngtamo Kaitor se puila nono hamjagrao amen aboni yagulo se nung hamjagmani nung ya prisa abo ulni kok but sekangku kok ngtamo Kaitor chwngno hamjago hamjagnai chwngno puila sabo Kaitor amen hallelujah tabuk kuno dino thaisuk kholai saide manoba angsa puila phayo nei thaimebla normally thaisuk bo phangni no bo thai thayo bo thaini se kholayongo go bo phang sara biangni kholai phaine ba ambangi nung kun dino saksano kungbo sugui manya angsa Kaitorno sos khlaible nung abahai bo honi manya Kaitor chwngno hamjago abono puila kok hamjagi angke bosono se sanam kamuba sanamya Kaitor tomono hamjagi angke chini bagai chamung arrange kare khlai kamuba so interesting nai nei di tabuk chwng nungmani muya nogo wa nogo maikol nogo bufang wa phang nogo okay sini selai sekang borok se sanamjagrao bolong sanamjagi do puila tui sanamjagi do puila ha sanamjagi do puila je tongmani nungmani manei khoni mal mata bebang chinsre sekang sanamjago yagulo se sabo chung tang hin male chini bagi je nangmani abo arrange khlayawi chwngno salamko bahangnai ba puila bebak arrange na nangnai ble ke Kaitor hamjak sugo aboni proman boron chwng nugui tongo hallelujah chwng ase mane oro so sanamjai ko asa asayako aboni slai second Kaitor bebak no ready khlai pe bikya permanent Kaitor chwngno hamjago amen hallelujah a hamjak muni mari chwng abahaike bo nugui mano ambagai tam sao jagao verse 10 sung tam nukha this is real love kubui hamjak ma bono hallelujah phiya sung sara hamjak man tam no mungsasuk manan bin thanibo ambagai sekang sekang thangai okay abon tam ni sanai thok pholo nuta ta nungbasak marna nei sung maya khlai akoi main purpose ngtamo bonhai heke mihimui ba bandiui ba maya khlaiei binarani mada mana mungsasuk aboni bagise chwng borokhe borokno hamjak layo phiya ba Kaitorke chwngno tangai hamjak rwnani bagisi nanani bagiya oboni phelayo sungsani hamjakma bai Kaitorni hamjakma Kaitorni hamjakma tamo nadik nadik mane bebangno rwnani bagai man Kaitorni hamjakma ke but sungsara nungmani hamjakma tamo mannani bagai ang mana nangnai ang ani khlaina nangnai ani supungna nangnai mane just thayapon sung borok je hamjagoni sayadaba a hamjakma angke sudu tamni bagai mannani bagai Kaitorni hamjakma tam bagai rwnani bagai phelai mung nukhona ble Kaitorni hamjakma tamni bagai boroni hamjakma bahai sate boroni hamjakma angkha mannani bagai Kaitorni hamjakma angke rwnani bagai yapang simi rwini phaiblasa sungsar chini bagai swnamui chwngno rwi rwkha hallelujah tabuk Jisu Kristo bo sanoso suruko bo bin nijini songdare sajalana suruse rwiya diba na chwngno naharba bo se rwiru amen tei a Jisu Kristo no rwmani bai tamungkha okay mol brumni lama mthangjakmo amen hallelujah sadi Kaitor kaham bini khairokma hamjakma paiflaya he loved us and sent his son as a sacrifice to take away our sin sumsok no sakakna ni sa o sumsok berai komol wadang khana sumsok naidi borok phanganang jak phano kesamna huimana ni kemni thani khomota kare to tong
special agartala chwngno jotoni nok konawo no tam tongke dustbin tongo tongo na huida manabo no rungmi ma tono na rungman pura hain hai tekasa koto rungma jaga tuni mari piro a koto ni tekasa koto ngo tuni piro mane abono permanent ni nori rohori manya heda ini kisah alok soka nengu kona bere reka ten dina gana tangi nyadi te bahai sidra ten dina tangi te sidra mane kesam jinis te bos mane menamro te hamjak kelayu ang just example hisebe sabase ngo o alok kosok sa menamui borong no osanti jaga tuniri mani hungke neng ang je oke aya phangni simi mani phaimani sumsok abo salsa salni ya cheng phurni simi busuk menam khana busuk sitra khana busuk sungno destroy khlaitong oroi poroi khlaitong abo hunani lechin thani o khomata korikha abo jesuk tei ka mineral water ba phon tukusi de kakliya oke abo burung bosak phon khawi tondi kutulia ke haipon kagya bo ka abo hai position sung klaijak aboni solution sabni thani ngake kaiton thani simino hallelujah busuk se rathar jagna misib rathar jago musuk rathar jago pun rathar jago tok rathar jago takhom rathar jago tange rathar jak sumsok da kaglang no kisase abon bagi rathar jak mang tongo sara dunia gana phiya ba abo bai ke kagliya hallelujah normal hospital o thei nangai tongma jaro takhom ni thei si samung sugya susu musung thiro sugeble sukma podida sida kosong ka ta tanglai sep sebi tanglai kham lo hospital o muk taung kudung kudung sebi to haidra phunai manja angka tabu normally hani kalai sake sing buji ma baisa saima no musuk ni thei borong ni thei samung sugya aga sini sumsok kon dino musung thei sakagi manja meran thei sakagi manja borok ni sumsok sakak jangna bagai sabni thei nang borong thei nango am bagai no Jesus Christo 100% borok ngai asai phaikya pe bini thei kosok ma baike sungna tam khlaikya kathar khlaikya amen okok to sung saimano haipon busuk hamjak kaitor sungno ka hamjaga tu bana bagai tam khlai tongka abono sungtini haini hai muitu khlai leman lai phiu ka buse amen 11 pori Khájani takhukrok Kaitor chwngno aswk hamjak amen tabuk sumsok ni kok to salaijaknai liya haipon tangi ma salai engke sumsogo sung tongmani a sumsok no sau phai sakak phaikya haingi se ma salai bla sakak jakha ba sakak jakha ni ma salayo amen kar ka kha sumsok to tong khonai di bipring kisisa segrok okay arabo kaise problem tongo Jesus Christ tam bagi phai sumsok no sakagi re phainani abon bagin pore phaikya koi hazar bosor ongkha lai thangka na sumsok sakag mani se koi hazar bosor ongkha 23 din ya 2023 bosor sokpaikya sing sakag jak mani go sakag jak mano srai nya hangke ba hamjak nanti ulni koksiko hallelujah sadikai to kaham sumsok sir sakak jaka no sumsok sakak jaka saimea ko sumsok goso tongo hni tabuk phano gosui tongko hongke ba hamjak mung tabu ulni koksiko aboni bagai no sumsok sakak jaka abole puila sarai engnani nangranai to tongko sumsok sudu sakak jaka sabo sakak sengda okay sarba ja sakak thei bai se sakak shampoo bai buya sar bai buya saban bai buya tam bai sakaka bini nijini thei bai ke jisu sakage reka mo je jaga jisu bin thei bai sakage reka a jaga nangtai proshno ta khlaisidi okay anlo kisese tong khona tei yang ni khaksa kaya khona ba aba hairo kobang ma nang nungeni proshno ma nang nunge kok ek mungta tu phaidi sanamnai sa nono sumso gnang nokha bono bini bosano rohori sakage reka ar tei tamni sumung
प्रश्न तै तिसालाय थै बसं हालेलुया kada kakha sumsok khalaine abo angya nung yable okay just nini bongsawo borok munishu hunjaknai bok puila khlaike ba nung abo mungo khobjaka a sumsok khobjaka aswk simise personal nainai ke sung sumsok khlaya sung sumsok bisingo asayam bagise saya samungo yapri riyo but a chengpurbo chungkrei tabuk sekak jakpurbo chini yakkrei tabuk sengabo ni bagino poito word to hayo haike ba bishas poito abo nango haleluya tini kema borok o chengpru sumsok mana abo gosia gong borok obahai bo tongo a je sumsok angjakno sumsok je tongmano sekake kelangka abo gosia dui prokar borok tongo baksa borok obahai borok saya khai tonglang tei borok bahai sayangkha mane sumsogo je tongo abo gosia baksa baksa aswk sumsokno gosio sekake rejangma mano pointo kakha hini gosina naya dui prokar borok tongo koi prokar kaisa prokar bahai sumsok se krei borok sayangi tonglang asai phajiran kun saya krei ko abahai category kaisa tongo te kaisa category ke bahai sumsok mana aswk puilan jimi sumsok aswk tongo hini bo bujikha sekake kelangjangma pointo se kaksuya ko tongko ei ngo dui prokar o borok rok kun dino bo keplai ke ya prisemenya bo prokar o soklai nangnai sumsok tongmani sumsok tabuk krikha o category o je phainai bo se keplai ke ya priseman amen sumsok kri hinyable tongo tongmani a tongmani bagino Kaitor Jisu Kristo no rohoro Jisu Kristo thibai ke susaka sumsok kri suk khlai rekha tabuk ang a Jisu Kristo bai gorengkha thansang khaboni bagui sumsok tabuk to tongkho krikha amen sadi sumsok krikha manen tabu जों bo jaga sokpaikha soy gothar soy kaham soy hamjak mung amen haleluya kun din dag ganang rok hamjak je manba maya hamjak ge manya sikok rok hamjak ge manoba bo hamjak honi mokhang no naisigei monei kok sapano bin tomuk setamo sikok non hamjak pano nung mai berai tongho ni nogo phaipano bin target tamo boroni rangsak berajak bor rang berajak abos bini nge sikok jehetu ba borang khogi telangnai sikok jehetu ba ninor mani khogi telangnai ngke bokun din hamjak ge manba tomon hamjak ngke bonino mani ko khongno sadi okay jongoro dol kaisao chini rang ri jespan orphan berai tongkha kun din ke kemano tang kemaya जों khoroksa hamjak layo haleluya जों khoroksa hamjak layo jehetu जों kun din tani bo buthalai no जों kun din te khoroksa masa tongke ha ke mo moni no Allah baida masa ba tongka salnei rokni mo moni no ba hamjago niji sa kari phanche sarnai niji ma sumya phan ma tongteng te khoroksa no chumrnai abonon tam hoन Jisu Kristo amon bagino sagori krikhe जोंसे oro porikhanke kalaisa haingjago jedino cross kanta bujago sagori kri phopuru ri buloi phobuyu pura ri kri se kholam se hakase cross kanta bujago bahan srai uri baikha khokte musujaka hamjama bagino abahai khlaima nable haleluya khoroksa bufa khoroksa buma tangi hasu lasina losunu siake din hajira ni bagai mathang hamjago busano haing nabla dini income khaine ko manugo lasina mano lasiu hinya okay khi hunglai ponyo tongla na bo selang huni meda lasiu huni meda manamu huni meda tangi bobin busano hamjago ba sampho ma khainai tangol bo hamjago nge nini sungsani hamjak mawse khi ponjo hugui man hongke Kaitor bini busano hamjago bini hamjak mono yapare nani bagai okay cross saga thainan tam tongsla khokti musujana tam tongba ambai klai sakeno asamono pari klang kata haleluya nge sung tabu boro sumsogoda na hamjak mongo sumsoni kok salai da
oke saya sumsok ni kok tangi sana hingga ke tongmani sekak zaka aboni bagi simisi sanai sumsok tongko aboni bagi sing sumsok ni kok salaya sumsok tongmani sumsok sekak zaka akokno salanya tangpuro simisi sumsok ni kok sanai phiya tabuk singbo jaga hingke hamjak mungo kaitor tamo hamjak mung singbo tabuk kaitor bai Jisu Kristo ti kereng kau boro sok bai kya nge tabuk kaitor ba hamjak mung singbo hamjak mung gabon bagane verse 11 tamsa pore dite usha Khájani takhukrok Kaitor chwngno aswk hamjak khaba chwng kiching chwngbo hamjak laithai Hadi Kaitor hamjak mani hamjak ageno phunogu phibiga tabunin thanese Kaitor hamjak mani bahake phunoka Jisu Kristo no roi cross sakawo thuyei tabuk chwng bahaikhe Kaitor je tongo chini bisingo hamjak mung tongo chwng hamjak mungo chwng bahaikhe hamjak mung phunok lainai abose Hallelujah praise the Lord hamjak mung jinis belai kheno nobnai thogo tobu tong thogro Hallelujah khoroksa borodi kangsa nangi tongka nung pairi rikha bo sanya no nung pairi man tamba nung hamjak bono khoroksa borok masa yangi tongka okay nung samung tuni rikha bo sanya nung hamjak ambagi tuni rikha abu pongno sala okay khoroksa borok logo samung obab korei nung mono apel kaji kaise pairi mani abo 2 second pan nangya pogoi thanani khoroksa bora apel optani masa yaku nung mono pairi thani bo phiya sa gabno muido naraknai Hallelujah ambagin tam saba elambago tomunin pandao ringna hangke masa yaman ningan seding gini so bo optani pogla khani no phiya khoroksa ranganang khoroksa tongo bono ring ha tamnai bo nono ring phiu nai edubana nung tini wahan chari hoga bono pun ban chari phiu ka pai thaka gino phiya je borok nono tei bosari me mani no nung bono sarkha abo always borok muido naraknai Hallelujah sadikai to kaha aboni bagino Jisu Kristo haike sumsok sekage mane osungsara te ke bukre sekaka simi able thaiman yaglo thangai ba saka abose kotorko जों जे जिसुनो खुलुमै दङ abtamo गोथां जिसु sadi गोथां जिसु आनि जिसु गोथां जिसु से गोथै जिसुया amen tini borok जों गोबां नगो गोबां मा बाहाय कप्लाय borokनि मुं गोनां दंबले लाइबो माव हिस्ट्री वो तामो अमं फन बुथारका बो थैक्या पाइक्या हाइनले थैक्या थांबा सपिकानि तिक्या तो तंबा आ दसमानो रखा बो बाजागा गायजाखा हाइरक्सब्ला ना गोबां जुद्ध राजारनि काहिनी रख हाया देबा कतर राजा तंफन तामबा आव बो गोबां मा जागा कप्लायनखा हाइफन बो बो हाइनो थैक्या थैमान परा लापाटा सेस तैकरिका हिस्ट्री वो तिनी सिक जरा थै थाङै बासानाय साबुंके amen जतनि थैमानि सालनो न काबै ओके मुइतु खाइलायो जिसु ख्रिस्टन थैमानि सालनो जिमिसे गुड फ्राइडे हनै सेलिब्रेशन खाइजागो amen आमागे जिसु थैमान दानि तै नों तामकदि ताकाबदि तोसु तंथकदि ब थैमा बाइसे नों तिनि काइतन नुखुंनि अंगो amen हालेलुया आमागे मीनिंग बुजियानो बागैसे मुक्ति अंखरब्ले तम मीनिंग बुजिगोन नों बागोन मासै मोसानाय हालेलुया praise the Lord आमा गोमा बरक काइतनो मानै हायखाबा जिसु ख्रिस्टनो पयतख्लाय थैनाय रक आबरनो तै जारा बुजिनाय रके मोसालायब्ला ना खाम तामै मोसालाय तंतलाय आबो सोसाइटी वो गाके तामजन हायकिसा मोसांया हाय हायदबा ना बाटाबो थैमान दुखन दिना मोसाय तंलायके कबरक खनि हिजानाय ब्ला एक्चुअली जारा बुजिनाय गाके तो तंथगोनो ताङै तंथानाय के अ बरक बाय मालाय फिनाय अ बरक थैया जात मलब्रुमनिसे amen hallelujah praise the Lord nga tabuk abo to nongor chini je society wo sungtong abai khlaya thanggasano kobor hunjinai aboni bagai abai ke mosana thangya phano bokhawo tongthokma tondi ang o borok bai malai phinai amen hallelujah nga tabuk Kaitorno katamo hamjaknai da chini duty tabuk tamo hamjaknai engnani sungbo sabno ma hamjaknai jotono Kaitorno to sung hamjagono ambangi to hamjak mungo tabuk
Ga ajaga to clear no. Tabuk sung personal life o khoroksa te khoroksa bai bahake hamjak laya bosi. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Hamjak tini sob somoi gonang di. Chini bisingo no joto no. Tamon ke niji besek regular tam sai tong doesn't matter. O jefru te khoroksa borok bai malayo. Kaham no sarna musungo. Nable kaham thotai no yapana musungo. Ode eng. Abun hamjak mungta. Hallelujah. Praise the Lord. Bini nangma zora logi hisabe gana tong layo. Ba gana tango logi re layo. Abun hamjak mung. Amen. Sadi hamjak mung. Sengbo jaga tabuk. Amba khoroksa te khoroksa ta amba khalai Baro tam sujak tong. Phano khoroksa se Kaitorno nuknai kwrwi ko. No nukha kebo no Kaitor. O kebo Kaitor no nukha. Nugyakho. Chwng kiching chwng hamjak laikhe Kaitor chini bisingo tongo. Amen. Tomun Kaitor no nukna musung kake. Seng khoroksa te khoroksa hamjak lai. Amen. Hamjak mung sabo. Sabo hamjak mung. God is love. Kaitor hamjak mung nable. Tabuk sung khoroksa te khoroksa hamjak lai. Mane tama ara Kaitor tongo. Kaitor nukjak nable. Jepru chini bisingo hamjak mung nukjago. Kaitor su nukjago abo. Nung borok no tomun Kaitor phungna musung hungke. Nung hamjak lai di khoroksa te khoroksa. Hallelujah. Bakhasirina bo nangya. Okay, keboni thani bo murti kotor ma tlangai berarina nangya. Nung tomun Kaitor no phungna musungo borok no hungkake. Hasa hamjak di besek hamjak ma 100% dei jan puran dei hamjak di. Abo berisila hamjak maya. Okay, arbo demand tongo. Okay, ang bono nango boano nango. Ma aba haike a hamjak mung abo juda. Okay, hamjak lai human tamba. Kuno jaga phano khoroksa te khoroksa no mane avoid khai tongi man laya. Hallelujah. Praise the Lord. O tongma jora bo, o kwrwi jora bo, o chalai mao bo, o himlai mao bo, samung khlai mao bo, mane bebak jora no जों khoroksa te khoroksa jefru. Okay, gotha lai gorong lai tonglayo abono hono tamo hamjak mung. Abo hai jefru nukjago, afru no sabu nukjak hingkake Kaitor nukjago. Khoroksa phano Kaitor no nukha. But जों jefru khoroksa te khoroksa hamjak layo sabu nukjak. Amen. Amai kungma borok tangi abo hai hamjak mung jaga no hamjak ba. Okay, nung mono Kaitor hunle phunugi riya. Phiya boka Kaitor no nuguin tongo. Tang himbale nini ani a hamjak lai mane halok no nugui. Amen. Praise the Lord. Hage seng Kaitor no phunugi jaman lai no lukuno. Bahake phunuk lai nai. Khoroksa te khoroksa seng tabuk hamjak lai mane bisingti. Next. Phiya bo chwngno saikhe hamjak ruo. Chwng Kaitor ni bisingo tongo. Phiya Kaitor bo chini bisingo tongo. Chwng omoti khe sawi mansugo. Tamni henba chwngno tamni henba bo chwngno bini phola rikha. Amen. Okay. Tabu obo je SDM ni soy. Bahake confirm tolao sil jak tongo. Bishalgor SDM haika ba Jirania SDM hain tonglabla sil ni sakase hain soyri mabai nabe SDM ni soy de honobo ne. Aro sil tongo abon bagai sabe SDM ni soy ni saimano. Same Kaitor ba aboni bagai no Pentecost ni salo pholano lokhlai ro tangai Kaitor je sungbai tongo confirm pholano ro mani bisingte sil buiro. Amen. Hallelujah. Ambagai je jaga phola bai tui dol jak mani jaga aroke soy Kaitor tongmani nukjago. Amen. Jepro phola kwrwi jaga sung tonglayo haika phola bai tui dol jagya bai sung ya prisalayo tamui thang srap changke no kurugui kurung karangai thangbayo. Phiya phola bai tui dol jang bagai tamui thang ai khakja kwagre rangi tongkake a phola sungno chubanai tongmani bagai a kwak no haina hai rosai na hapiro ba sotonai na harpiro haika ba dumsawi na harpiro. Amen. Hallelujah. Ambagin chini thani wo as a proof hisabe as a mari hisabe Kaitor je tongo sungmai no abono bahaike Kaitor phunuk angke phola remani bisingti. Amen. Hallelujah. 14 pordi Hake afa bini sagla no o sungsar no muthangna bagui rohor
가하네 시우이누구이 증부이노 사워. 할렐루야. 제프로는 까이더니 함작모 속바요. 아 까이더는 함작모 속바이 때 크록사는 함작이 많어. 아버시미야 아 까이더로 똥의 능 또스 똥터고 써서 싸사오 하서 함사오. 능 아꽁노 때 크록사는 사야의 똥의 더 많아봐. 아 너가 먹이던 기세 그방 타이마 바이세. 당신 사나무송 파요 빠. 아 까이면 말그 타이프가. 하이 제프로 까함 레잘 제스마 사나무송 레. 닌 버사 80% 마만 때 크록사는 땀 렌덴 살아. 능땅이 사나무송 까함니 bagay 능 사나무송 나블레 하 너가 마이크리 마이 마사인 동안 깨부 사나무송 봐 마후이냐블레 허러 비익 버사 와라이 마니 baknai 사식 라야면 능때 닌 탕에서 사이바 군 베네핏 그리하보 사야 안 bagaynya 꼭 부지였던 하면은 그다 막라이 콜로비 포비마 키고 감롱 그 똥이 많이 아이는 뭐가 똥터기 똥고 할렐루야 예수님 그 사바이 함까 하나님 비아말 꼬터마 함이 탄가 농 똥이 많이 해야 사나무 손에 블레 예수님 티비안 그 다른 그 다른 똥이 쿠시게 마 똥고 봐능 똥이 블레 마 사내 봐 아마 끔마 버르노슨 땅 꼬터마까 함 사야 노 빈 타니워 아 꼬터마까 함 사나님 어떤 포지션을 뭐 속바야고 컴플레인나 끔마 리더 히사베 까이더니 꼭 사나 히사베 똥고 승게 카똥고 따면 빈타니오 꼬토마까 함 엉커등 승카나이 많등 하면 뭐 사나 무슨 사시매야 리전 게 사나 무슨만이 자가 뭐 아 포지션을 끄스 그리고 제프로는 소이 아 타이어로 똥고 아 까이더 르마니 포지션 아 함작 몽어노 똥고 아 슬라이작 자가는 똥고 게 깨바이 능다기 장는 스다냐다 어송코네 바하이노 셰프시미스 나이 똥네 바게 사나이 아멘 할렐루야 Sadi Kaitor kaham. Mini Kaitor ma, hamjak ma, pai phiya. Next pore di. Jisuno Kaitor ni sabla hane go shinai borok ni bisingo Kaitor tongo. Bobo Kaitor ni bisingo tongo. Amen. Sabo je Jisuno Kaitor ni sajla. Subrai hane Kaitor ni busa hane go shinai. A borok sabo tong Kaitor tongo. Te Kaitor bahino bini tongo. Amen. Praise the Lord. 그러니까 정지수는 수브라이는 거를 것이까, 가이드는 뭐 사하는 거를 것이까, 진이박이 퇴기하는 거를 것이까, 당의 바싹하는 거를 것이까, 진이 숨속 석각작하는 거를 것이까, 성 함속하는 거를 것이까, 많은 성 가이드는 비신고 똥고. 그렇다고 성 가이드로 똥고 봐, 가이드로 진이 비신고 똥고. Amen. 할렐루야. 아바하게 그런 라이자. Praise the Lord. 코랑 파요나, 땅 멀리 정보양 파기야. Kaitor bahage paikya khorang khana to ongkhorka haleluya ya pha kun dino ya sabaike khorobui manya Kaitor to thing tongo hamjak mung rin tongo nangbo a hamjak mung khobjak phayungke ya pha jemon hake khorobjake khorang phaima hai a hamjak mung bai hamjak mung je pro korongui thango a proga hamjak mung ko plongui Kaitor ni mung simisi koso kholobjago amen next tam sijak tong Hake Kaitor chwngno hamjak mano Amen. 그러니까 까이드는 함상 몽스도 엉거봐 사디 힘다이 다기 장난이야. 사우이 바노 생아 포이토 보클라야로 보통 거 엔조이 보클라요. 할렐루야. 제본 타싱거 타식 부팡 사다가봐. 타식 부팡 제 프로 떠로. 오케이. 뭐부 타이버 싸로. 뭐 한하이 아바 아사이 피로. 하이나 하이 뭐 타이 피로. 하이나 하이 아바 아사이 피로. 꼭 부시가나 블라. 닌 타니워 뭐 타이 똥만 능 싸리 만나이. 무슬이 똥만 능 까이보 만나이. Ambang sosi Kaitor borobo tong tangi tong thokba tangla tori bo mano mo masau thaisok buphang kotorma tong man tamba bothayo masao haina hai bosabong khorpiro hallelujah praise the Lord next Kaitor engkha hamjak mo srai ko Kaitor tamo next hake hamjak gui tongnai borok bo Kaitor ni bisingo tongo Kaitor engkha hamjak mung 함작의 똥나이 버럭 뭐 사부는 비싱고 똥 가이토는 비싱고 똥고 가이토 뭐 사부는 비싱고 똥능 떠모는 함작 뭐 그리 힘께 가이토 번일 러기 그래 능 떠모 함작 뭐 똥 힘께 가이토 번일 러기 똥고 아르테콘 다오동사나이 그래 next chwngno soike hamjak rwmake busungjak ma salo chwng bwkha rakna bagwise amen
Next. Tamni henba bo osung saro tongma tuino chwngbo tongo. Hamjaknai borok kiriya. Phiya soike hamjakma abo kiriya ruo. Tamni henba kirima bai bo satokjago tei bo soike hamjakdi manya. Okay. Hallelujah. Tamni sao jagao. So we will not be afraid on the day of judgment. Okay. Tabu bos thumjaknai salsa. Ablo kubuino. Ab chengraya. Tam thumjaknai judgment day abo tongo kri abo haya. Haipano jeng adin ni bagui kiriyawi tongui manai. Tangi hemale jeng hamjak mungo tongo. Samni hamjak mung bisingo, kaitoni hamjak mung bisingo. Hallelujah. Praise the Lord. Neng nini besano kuno dino bethari da paino ba. Bethari meya. Okay, tang male neng nin besano hamjago. Abu simia besabo nono hamjak sugu gangke ar teibo. Teo maya sokpaya diba. Bufa besano hamjak kono tomana besako khnengke. Tike rajago. Edbana pheba bufa besano hamjago besabo bufano hamjak sugu a halok gangke ar tei dukuman mani phiya. Amen. Kok busi tong nable. Ngetabu borok muni sumane no kaitor bai sanamjak. Kaitor bai sanamjak mane no kaitor ni besano. Okay. Ngetabu majra sao mannai je hamjak mung bisingo kri. Nge je hamjak mung bisingo tane bin bagi tam kri majra kri. Amen. Nge jengke tangi khatori tongi mannai tangi kiriyawi tongi mannai ke jeng a bus thomani salo phano chini bagi bus kri ni bagi jeng kiriya ke tongi mannai. Amen. Hallelujah. Neng porikha already kaham ke sijak. Result ni dino neng tong thoklak diba. Tangi tong thoknai pasung nai. Bini porikha kuno sijak kri. Result man dino botang nai ba. Kiri nai. Edo na. So abon bagan je dino bus thomani sal phaine neng akhe tos tong thoknai. Reward semanai sengke. Kengma borok tangi kiri nai. Because bini bagai kuno aro kaham manthai kri. Hamyani manthai tongo abo bagai bo kiri nai. So neng kaitorno tongo mane hamjak mungo tongo. Hamjak mungo tongo mane no judgment bos ni bagai neng tei kiri nani nangya sadang kiriya. Hallelujah. But we can face with him confidence because we live like Jesus here in this world. Tangi seng confident ke tongi mana male Jisu je pherengmani je dagi mani je himdi hinmani je khlaidi hinmani seng abahaike no tongmani bagai tei a judgment rokni bagai seng kirilainani nangya sadik kirilainani nangya 18 hamjaknai borok obviously hamjaknai borok tamo kiriya sorry hamjaknai borok kiriya next soike hamjakma se kiriya khlayo hamjago humabani kiriyani thengya soike hamjaknai tamo soike hamjaknai bose kiriya next okay jepur kirima bai tamung thang kiri kheke nung sundor masa o nung kebel ni samaka buiba nono hanang bina khagle diba tesu pore pidi kirima tongmung tongke tam phainai satok jangma phainai tei je to satok jagai sastingi tongmani ba bo soi hamjak mung jaga sokpai mai yangnai next amen sau puya sunu hamjak aga abon bagai seng tabo sabno hamjak serai sereng nable next okay tabuk sasul khela Kaitorno hamjago Kaitorno hamjak bisingo tongo ting tongo abose ate khoroksa Christian takhuk okay sabo obo nasler borte joto borong kok saitongya Christian brothers and sisters obviously
tang hin male o jaga misinterpret ngi thango ta kengma jorawo okay khoroksa borok samusi dra khlai tongo okay nung to bontai support khaimale able ebo samusi dra khadi angmar hamja ukhlai কোনো problem huni thage ya khorob dagi mali able tam sai tongro hamjak christian takhuk bukhukno kaham ke pori ar pori phila 20 no pori di okay I love God but hates a Christian brothers and sister that person is a liar ang Kaitorno hamjago hobu hono te bini Kristo tei takhuk bukhukno naslero hunke a borok kha soital tatal hallelujah okay ga o jagao tikisa abha ke bujir nangnai ga tabu Christian kari abhai borok bo tongmole bonle singtam khlainai okay khoroksa borok cancer manja kata rom diamni nong borok do nok ni tiklai rokhnai da tangin tiklai rohya nongbon hamjago nin takhuk singka ba nin bokuk singka ba phiya joli maka sabnon joli cancer no joli kok do bisika so aba hai singsar kengma borok tongo tomung sitrawo samung sitrawo hamyawo klaijak borok hisabe bono hamjak di bini hamyanole nung support ta khlai di hallelujah phiya nini Kristo tei takhuk bukhuk bini kuno bemar kre bini kuno hamya kre okay bo Kaitoron tongo Kaitoron suryo thik tongo bo bini jagao haipan nung bono naslero hunkele nung sa tatalo khobjanai ba aje borokno nung nasler tongo bini kun chaya kri bokote boso promotion nung nai bodo bisika Kristo tei nin takhuk bukhuk bo Kaitoron suryo a hamjagung bisingo tong bebang thing tongo nung se nin duty poron khailia Bahaikhe poron khaili angkangke nini takhukno nung hamjak nangmani nungmon hamjak liya reject khlaikya aboni bagui borok khobjagini nung hingke ba tatal jagao thangni soginai kok buji khanamle next tamni hanba bo mokol bai nukmani takhukno se hamjagya nei hunke bo Uáisa phano nukjakku a Kaitorno hamjadi manya mokol bai nukmani takhukno se hamjagmai hingke Uáisa phano Kaitorno nukjakku a Kaitorno bo hamjaguni samani aboni sebra tatal kok taitam tongba okay ani gana tongnai of blessing okay brother blessing ang bono se hamjagi mai hangke ang Kaitorno hamjaguni sai tongmani abo hudu tatal kokse mokol bai nukmani angani buskangni borno se hamjagi mai hangke Uáisa phano Kaitorno nukjakku a Kaitorno hamjaguni samani abo tatal nglagdiba serai serai da next hake Kristo sungno hai hinai dagi kha amen Kaitorno hamjago hungke Kaitoro tongnai takhuk bukhuk bono bo sung nasle thai grei ma hamjaknai amen serai serai da Kaitor kaham mini khairokma hamjakma paiflaya ge oro sungta muno kungangke Kaitorno katamo chini thani tam sokpaikya okay hamjakman sokpaikya nable ge taba hamjakma tonga hamjak mu tongo ba chinoron tamong khona nangphiu nai Kaitorno katamo hamjak mung binaron tamong khorka hamjak mung Jisu Kristo phai sabun thani sokpaikya chin thani wo tam tabu sung tam manka hamjak mung tabu chin thani tamong khona nangnai klaisa kong khanamle thaisuk buphangni thaisuk nongkhoro Kaitor hamjaknai ba hamjakman ongkhorka nini thani bo hamjakman sokpaikya tabu ongkhormani bo tamong khona nangnai hainai chinaroni hamjakman ongkhona nangnai abono thikno tongo gake ni life thikno tongo amen serai serai na sadi Kaitor kaham mini khairokma hamjakma paiflaya